Ezekiela bung somthum le pangana Pathian in Edom mashemna tin lalpa thu chu kan hena lo thleng le a mihring fapa seir tlang machonla a hnena thu soila a hnena lalpa pathian chuan heti hian atiani ngairo seir tlang ka do cheni ichunga ka kut ka lekanga khalera rap thlap taka ka siamangche ikhopuite chu ka tiramanga khalera ichangang tin lalpa chu kani ti hriang an bo chianna hremna hnung beran chiat nia Israel chungte chu khandai thilti theina ihlana itai renga wangin anuna kanun chung chu thisenatan ka buat sayang chia thisenina u mangche thisen I huat lo wangin thisen chuana u mangche ti hi lalpa pathian thu chuakani hetiang hian seir tlang chu rap thlak taka siamin khalera ka siamang achunga mi veiwak thinte chu kati top vekang atlang te chu ama mi tha te in kati khatang itlanga te ikorle itui kor ruama te khandaya tha te chuan tlurem rumang kati triau hlen dayang chia ikhopui te chu lo ina omlowang tin ke hilalpa kani tin hriang lalpa chu omrengna a heng nam pahni tele ram pahni te hi kata ani a kanei mayang itia wangin anuna kanun chung chu ti hi lalpa pathian thu chuakani I thin rimna ang zele I huatna wanga I ching nai ti lanang zelin ka chedonani I chung thu ka rel huna chuan an zinga ka in tilangang ti triawin nanom ta a ka hnena pekin anom ta tia Israel tlangte isoi chiana zong chu kei lalpa hian ka hravek ti la hriang ka chunga ika a intilianin ka chunga thu itui tama ka hravek mai heti hian lalpa pathian chuan atiani leipum puilom nan ka ti triawang che Israel te ro chun a triawa wanga ilomang bokin I chunga ka tiang o seir tlang le Edom zong apumin a triawang ti chuan lalpa chu kani ti an hriang bung somthum le parukna Pathian in Israel malaso tin nang mihring fapa Israel tlang te hnena thu soila nang ni Israel tlang te u lalpa thu hingai tharo lalpa pathian chuan heti hian atiani ichunga imel ma te chuan chei ma sang bol hun zong te chu kan tani ta an tia wangin thu soila lalpa pathian chuan heti hian atiani namla chun te ta tura kiltina an eijia an ti chiao che wangle mikam tamte ti le soichia ta anum tir che wangin nangni Israel tlang te u lalpa pathian thu hi ngai tharo lalpa pathian chuan tlang te mual te tuikor te ruam te le mun lo ram to te khopui triau to avela namla chun te samhim te puar mai le nuizat bur te nena heti hian atiani chuwangin lalpa pathian chuan heti hian atiani namla chun le Edom zong rilru lom taka karam nei loin ruat chopa mi musit taka ralla ka siam tumtu te chunga chuan thinur emin thu ka soi nge ani chuwangin Israel ram chungchang thua chuan thu soila tlang te mual te tuikor te le ruam te nena chuan lalpa pathian chuan heti hian atiani ngai ro namdang te chek solna in tuara wangin thin ur tak le thin rim takin thu ka soi ani chuwangin lalpa pathian chuan heti hian atiani ivela namte chuan an mani mual phona an phur nge yang ti in ka kut ka leke nangni ro chuan o Israel tlang te u zarin chuanga kami Israel te tan ra in chuang an local maidon si a ngai ro in lama tang ka ni sia in lam ka hoyanga ri durin in omanga chi tu in bokang in chunga mihring ka tipunga nga Israel chung te zong an vai po in mun ram te chu siam thatina omanga khopui te chu lo in na omang in chunga mi le sa ka tipunga nga an pungin an huingi lang inom dan masang khan ka luati rang chewa atira inom dan ai ma tha in ka siamang cheu ichuan ge hilal pa kani ti in hriang ani in chunga mi kalen tiranga kami Israel te ngei chu an luang chia an ro chani nianga
tuna china an fa te I chan tir ngai to lovang heti hian lalpa pathian chuan ati ani nang mihring te ral tu imi te chan thin tuini an ti thin chewangin mihring te I ral to lovanga imi te po I chan ngai to hek lovang ti hi lalpa pathian thu chuakani wazemi te mu sitna ka tur tir to lovang chia mi te soi chia ti tur ngai to hek lovanga imi te chan ngai to hek lovang ti hi lalpa pathian thu chuakani tiro ati a Israel ta nun thar tin lalpa thu chu ka hne na lo thleng le a mihring fapa Israel chung te chu an ma ni raman chen lai khan anom dan le an thil ti te nan ti bul hlo a kapma anom dan chu me che fel lo la ya athiang hlim lo nang mai ani a chu wangin ram chunga thi sen nan chu a an milim te a an ti bol hlo wangin an chunga ka thin rim na chu ka hri thla a namte zinga ka ti dara ram tina an dar sarta a anom dan lian thil ti te ang zelin an chung thu ka rel saka an vakal na namte hnen an thlenin ka ming thiang hliman ti bor wanga mi ten heng te hi lalpa mi te an nia ramata an lo chuakani hi an lo ti thina hian ma se Israel chung ten an vakal na namte zinga an ti borban ka ming thiang hlim chu kalai na tani chu wangin Israel chung te hnena lalpa pathian chuan heti hian ati ani o Israel chung te u nangma ni kalai na ta wang ni lovin in vakal na nam te zinga in ti borban kaming thiang hlim kalai na ta wang zokin hei hi ka ti ani kaming ro pui tak nam te zinga borbang an zinga nangma ni ngein in ti borban chu ka ti thiang hlim don ani te chuan an mit muwa nangma ni ati thiang hlima kom huna chuan lalpa kani tian hriang ti hi lalpa pathian thu chuak kani namte zinga ta ka hruai chuakang chewa ram zong zong ata ka khomang chewa in ram nge ya ka hruai lu don si chewa tinin chunga tui fim ka thianga in lo thiang hlimanga in bol hlona zong zong le in milim te lakata ka tleng fa yang cheu thinlung thar ka peang chewa in chunga tharau thar ka dang in ti sa ta thinlung lung anga sak chu ka labowanga thinlung ti sa anga nem ka pezok ang cheu tinin chunga ka tharau ka danga ka dan siama ka len ti rang chewa ka thupek te chu in vonganga in zomang in pu te hnena ram ka pe ka chuan in chengang tinang ni chu kami te in nianga ke in pathian kaniyang in bol hlona zong zong ata ka chan chuakang chewa tin bu chu thu ka penga ka tipunga nga in chunga tra matle to lovang thingra te ka tipunga nga thloma ka ti hloka nga trama wanga nam te zinga mual phona in tuar to lovang ti chuan in dan sualte in thil ti thalo te chu in lo hre to thina nga in ten omna le in kholo na wang chuan nang ma ni mit mu nge ya in ten to ang yang ma ni wanga hei hi ti kani lo ti lo hre mai ro ti hilal pa pathian thu chuak kani o Israel chung te u inom da na wang chuan zakula kimki ro u lalpa pathian chuan heti hian ati ni in kholo na zong zong ata ka tlen fai cheu ni a chuan khopui te chu ka lua tir leang chewa mun ram to te chu ka siam thaleang tin ram lo che to te chu an letang tun ma in mi vei wak te mit muwa che to hnu ni ma sela tin heram che to hnu hi eden huanang mai lo ni le ta khopui chia a lo ram to te chu lua le kul nei na om le ta an la ti yang tinin vela nam la om te chuan keilal pa hian hun sia te chu ka siam thale a ram lo che to chu ka ti du le ta tian hriang keilal pa hi ka tong to a ka ti nge yang tin lal pa pathian chuan heti hian ati ni chu lova po hei hi Israel chung te chu kala dil ti rang ran rual ang maya an mi te tipung turin in thoina tur ran rual kut ni wang thla a Jerusalem ran rual te ang main chu tiangin khopui ram to hnu chu mi pui tam takin na la khatang ti chuan ke hi lalpa chu kani ti an hria ang ati a bung somthum le pasari na ru ro om cheu na ruam tin lalpa kut chu ka chunga auma lalpa tharau chuan mi hruai chuaka ruam lai taka mida a chu ruam chu ru hlirina khata
tin an zinga chuan mi hruai vel ta a tin ruama chuan alo om rem rum maya tin ngai te a ro vek ani tin kan hena mihring fapa heng ru te hi anung theng em mati a tin ke chuan olal pa pathian nangin I hrezo kang ka ti a tin ani chuan kan hena heng ru te hena hian thu soila an hena o nang ni ru ro te u lalpa thu hi ngai ro u heng ru te hena hian lalpa pathian chuan heti hian ati ani ngai ro u nangma ni ya tho ka lu ti ranga in nungang tin nangma ni ya thasui ka danga ti sa in ka tuamang chewa vunin ka khuang cheu tin in chunga tho ka om ti ranga in nungang ti chuan ke hilal pa chu kani tin hriang tiro ati a ti chuan thu mi pek ang chuan ka soita a tin ka han soi chuan thomalo oma ngai te aritarum ruma ru te chu mani zompui thewa ain chuk to khom ta a tin ka han en chuan ngai te an mani a thasui alo oma ti sa in a tuama vunina khuta a thoiro chu an mani a alo om lo ti chuan ani chuan ka hnena thli hnena thu soila mihring fapa soi ngeila thli hnena chuan lalpa pathian chuan heti hian ati ani o tho kol kil li atangin local la heng mi tha te chunga hian thoro an nun theinan tiro atia chuti chuan thu mi pekang chuan ka soya tho chu an mani a lo luta an nung ta a mani ke thewin an dinga sipai rol ro pui takan lo ni ta a ti chuan ka hnena mihring fapa heng ru te hi Israel chung ko pum pui an nia ngai te an ni chuan kan ru te ro zovin kan be se bo zota a rod bovin kanom ta an ti thina chu wangin thu soila an hnena lalpa pathian chuan heti hian ati ani ngai ro u in thlan te ka honganga o kami te u in thlan ata ka chuati rang cheu tin Israel rama chuan ka hruai lu tang cheu tin in thlan te ka hona in thlan ata ka chuatir cheu huna chuan o kami te u lalpa chu kani tin hriang nangmania ka thlaraw ka danga in nunganga in ram ngeya ka dang cheu ti chuan ke lalpa hian ka soito a ka tinge bokani tin hriang ti hi lalpa thu chuak kani ati a Juda le Israel chu ram khat lal khat nein an omang tin lalpa thu chu kan hena lo thleng le a nang mihring fapa tiang pakhat la la achunga chuan Juda le apol pui Israel fa te tan ti ziagro tiang dang po la la chuta chuan Josepha Ephraim tiang le apol pui Israel chung te zong zong tan ti ziak bokro tin tiang te chu zomla ikuta pakhatani theinan heng hi engti na nge ni min ko hu don lom ni I nam fa te nan ti che chuan an hena lalpa pathian chuan heti hian ati ani ngai ro u Josepha tiang Ephraim le apol pui Israel chi te kutami chu kalanga chung chu Juda tiang nen ka zomanga pakhata ka siamanga ka kuta pakhat alo niang itidonia tiang achunga iziak na tenge kha anmit mu nge ya ikuta a omang tinan hena lalpa pathian chuan heti hian ati ani ngai ro u Israel te chu nam an vakal na te zinga ta ka hruayanga kiltina ta ka khomanga an rama chuan ka hruai lu tang tin churam Israel tlanga te chuan nam pakhata ka siamanga lal pakhat chu an za lal ani ang tin nam pahni ani to lovanga lal naram ni a then ani ngai to hek lovang an milim te an thil te nom te an bo chena te in an in ti bol hlo ngai to hek lovang an tluka an sual thina zong zong ata ka chan chuakanga ka tleng fa yang ti chuan kami te an nianga ke yan pathian kaniyang karong bol tu Davida chu an chunga lal anianga an za chunga beram pu pakhata omang ka thupek ten o yanga ka dan siam ten zo manga an pangang karong bol tu Jacob nena karampek in pu te lo chen thinna chuan an chengang chuta chuan kum khua in an chenganga an ma ni le an fa te po karong bol tu Davida chu kum khua in an ho tu aniang chu lo po chu an ma ni hena remna thuthlung ka siamanga an tan kum kho thuthlung anianga an hena ka penga an ni chu ka tipunganga an jinga chuan kum khua in ka biak buk ka din tirang ka bok te pon hena omanga an pathian kanianga
an ni chu ka mi te an ni ang tin an zinga kum khuwa tan ka biak buk adin huna chuan ke hilal pa Israel ti thiang hlim tu chu ka ni ti an hria ang tiro ti in bung som thum le pariat na goka pathian hman ruwa tin lal pa thu chu ka hne na lo thlenga mihring fapa magok ramami rose le mesek le tubal ho tu ber goka machon la atchunga thu soila lalpa pathian chuan heti hian ati ani ngai ro o goka rose le mesek le tubal ho tu ber ka do cheni kale hoiti rang chia i khabea ka kuain ka kuayang chia ka khai chuak ang che isipai rual zong zong te sakor le achung chuang mi te ral thuam fom ki main thuam zong zong te pol ro pui tak pholian le phote manga khanda king thuk tenen chuan Persia kus put tenen anvaya phole thi lukhum nei te chu gomer le sipai rual zong zong te togarma chung te mar to pa mi le sipai rual zong zong te inhena mitam tak tenen po inral ring la ani lo in peiro nang le inhena khom ipol pui zong zong tenen tinan veng tu lo niang che nitam tak nuwa chuan ko khomi nianga kum hnunuwa te chuan khandai laka chan chua nam tam tak te laka ta la khom te omna ram Israel tlang triau reng thin te chu iron beyang nam te zinga ta hruai chu a tuna anvaya thlamuang takan omna ram chu tini chhowanga thlipuyang maina lo thlenganga chumin ram atua mup mupang mai hi niang nang le inhena sipai ruwa zong zong le inhena mitam tak te chu tine ti hian lalpa chuan ati ani chuminia chuan heti hian anianga iril ruwa thila lo lu tanga thil thalo isuang tuang ti chuan kul nei lo khuwa teram chu karu nanga mi him taka hle hle anza kul lova cheng kul kong khar le akal na thir nei lo ho te chu ka beyang itiril ruang ralak sum le bung ruwa te la tu le hun chiang hnu lua le tu te le nam te zinga ta hruai khom to ran ruwa le bung ruwa te nga a leilai luma cheng te chunga ikut lek itumang seba le dedan le tarsi sumdong te le an sakei bak nei wanglai zong zong te chuan i hnena ralak la turin ni lo kalem ni mirok turin i pol te churon khom ani mo tangkarua te rang ka chak te ran rual le bung ruwa te nasataka chu saka labo turin i mo an tiang che ti in chuwangin mihring fapa thu soila goka hnena chuan lalpa pathian chuan heti hian ati ni chumini kami Israel te him taka anom hun tur chui shelo mo marlam ram to bret i hmuna tang chuan i lo kalang nang le inhena mitam tak sakor chung chuang theu polro pui tak sipai rual na satak mai chu chumin ram matua mup mupang mai hian kami Israel te chungai lo kalang heti hian yanga ni hnununga te chuan karam do turin ka hruayang chia nam te chuan mi hriang o goka an mit muwa nang ma ti thiang hlima kaum huna chuan tin lalpa pathian chuan heti hian ati ani ma sanga ka rong bol tu Israel zol nei chunglaya kum tam tak chunga thu lo soi thin tu ten an mani beitura karon hruai tu thuan soi thina kha ini em tiro ti in pathian in goka ashem tin chuminia chuan heti hian anga Israel ram beitura goka local huna chuan ka thin rim na chu ka hnar khu chua hluang ti hi lalpa pathian thu chua kani ka thin rima ka thina urlai takin chuminia chuan Israel rama lir na sa takin ang hinge yang chuti chuan tuipui sangha te chungleng sawa te ramsa te leichunga wak ran nung zong zong leichunga mihring zong zong te ka ma an khu ranga tlang te ti hniamin na omanga kulbang tin leya atluang ti in ka soyani hi katlang zong zonga te ama be na turin khandai kalamang mitin khandai chuan aunaw pa dowang ti hi lalpa pathian thu chua kani tin thi sen chu le hripui nama ka beyang ama le asipai rual te le anhena mitam tak ti chunga chuan ruwa puiwan on le rial na satak le mele ka te ka sur ti rang tin karo pui zia le ka thiang hlim zia ka tilanganga tin namtam takte mit muwa ka in tilangang ti chuan ke hi lalpa kani ti an hria ang
lalpan kan zatan mal min som sakro se. Amen.